Kom zo Johannes aan Evo, die Ezekiel 16 vers 23. Kom zo hier dat ik beschrijven in je Bijbel dat alle de tapuku yo poti de tempel voor Baal. En aquele que der, na de tempel voor Baal, dat doe kaiden. En dat de mij money de mij poor is king. Tem fosse denk que pastor si ben o meu mãe aquele que. Pastor ele é uma benção. Da de chama eu canga BCT. E você? De uma piquete que vem so dele todo. Ai. Tu fora, dus dis na eerste onda, na tweede onda. De mata aqui, jambo ode no tama. Okay, dat na tweede vraag toch? Okay, o pique lá tu. Da de me tem como biga na eerste onda hoje. Como na eerste onda posição dat na snel. De Mateus 7. De Mateus 7 snel. On me na ibo ordel man ami e gidenki. O bo ordel yang abuku. Te go fes recteur nga sar recteur bo ordeli. Ang abuku. E vous sang, ça ce qui vient abuku e vidu e te matak keisel ni stelen. Of geweld, diefstal met geweld. En na mij kutu you, na abuku kutu you. E vous sang, de sauma e do na abuku me ke kutu de man. Want misef na udu sa abuku tak mi amudu. E vous sang, lezen. Dat boek van Matthäus hoofdstuk 7 en vers 1. De kroete trouwen. De kroete trouwen. Dit is nasa, die mij gebruikt toch. Gij zult niet oordelen. Maar die man, hij leest ik ook hier. Lees. De kroete trouwen. Zodat die trouwen dus een kroete unu. Zie, if je kroete trouwen, dan ook kroete toe. Lees. Vers 2. Because dem sa kroete onder schreef fasi leki onder kroete trouwen. Maar kroete mi asefi fasi van mi kroete trouwen toe. Ja toch, big man? Lees. En nanga dat schreef marki disi onder marki dem. Dat heeft marki na buku. Na buku na marki. Je moet staan, dus stem je beoordeel, na buku me beoordeel. Je moet staan, mina, ko beoordeel gewoon dat, hey, dit dat, maar beoordeel aan buku. Ik is am aksa maya, maar aan buku rechter of kurutu tegwa pes rechter. Je moet staan, lezen. Disi on de marki dem sa marki on baka. Fu sa ede you look na plastri na ini you brother eye, maar you know look dat bad disi de na ini you egi eye. Sama tak sa ide Lucas splinter on piki pisho do top, te miu do top, te sa udu da piki pisi de. Sa ide luku a piki pisi ay nya bara fi ay da a histron pal ga ini fesi. Dat want tak me do a sefi sani o me mal, da me go kuto ata ma fa piki san jamadu. Dat want tak na hypocrite. Ja toch big man, na een hypocrite. Dus stem je kuto an sama, mi sabi tak mi na do a sefi san sa mai do. Je moet staan toch? Want if you ma kuto, da e que vai de via uma piki, da uma ko ai yo suko bige suko image. Sai odi. Yo abi kuto ama toch? Yo taki. Dat na te ama te to chama her hater dat. Yo tu sani. E que te ama boko ko ai nyosu. Te i doanga i froie ta kama i ko de mata ka sele verdediging. A kuto kaba. Je moet staan toch? Dus mi also ita te de mata keso niet oordelen. De man dia hi uitleg van sani. En dat de mij doet, de mij tak je met kelitiga de tapuku. De mij gebruik op piscina mo voor een tekst. Dat de mij te ita kan die zij betekent. Maar dat zijn de megambi voor. En dat, koeia. Omen kwasabi. Takina. Na peumbo. Oké. Je me zegt hier 16. Dan we gaan ik voor de eerste vraag toch? A tweede vraag voor oordelen. Oké, dan we die eerste vraag. Ja. Om zo passide, om zo tranide. Oké, dat ook hier. Een mooie vraag is stel basi. Want die want sabi actie vraag. Dus zij doet na, want koning mij ook zo. Dat die meer sabi, dan meer actie lezen. Dat boek van Ezekiel hoofdstuk 16 en vers 23. En aben passa so baka ala you takrutu. Hello for you. So masra gado de taki. Voor niet te ken you hello want taki poligi you eke volk. Lezen. Dati you ben bouw wat he presi giu slavi tu. En you ben meki wat he presi na ibri strati giu slavi. Ik moet dat peblo. Lees maar, lees dat vers dat bakken. Vers 24. Dati you ben bouw wat he presi giu slavi tu. En you ben meki wat he presi na ibri strati giu slavi. Je staat aquí. Je ke Israëli bouw he presi gi ala de na tapala de stati uku. Lees er door. You ben bouw you he presi na da bigi fu ibri pasi. Bigi fu ibri pasi na atapuku to. Je bouw de he presi fu you na ala de tapuku. Lees. En je bent making dat mooi voor je troon wat polisani. Een mooi fee koto wat polisani. En dat te alles sama ilu kwa keli pino de tak boy de maya na kadu de maya ginyo sana pasia. Ibu sang, dat was zo hier pasino. Want ibe tak zo pasium teke.
Dim Nehemia 9 vers 13. Dus dan gaat God give je volk. Of zo dat God nog give nog een taas aan de man lelu. Nehemia 9 vers 13. Dus dan gaat God give volgens een boek ja. Usan, asa afwaskeel hoe aan de man de. Sa jij nya boek dat we holy. Usan, dat God beta kenya ting. Ama utapu ayo ye fasi. In de laatste die am week baka fu sta boek baka. Lees. Dat boek van Nehemia hoofdstuk 9 vers 13. Zo slavi, je bent saka kom na tapuda bergi Sinai. En je bent taki na dem kom op voor hemel. Kadu beta kanga de sama fu de 12 Israël. Kadu beta kanga rechtstreeks via Moses. Lees. En je bent gidan dem let ik krutu. Je bent gidan dem let ik krutu. Na dem truwet. Na de wet. Boekabot na commandari. Boekabot na commandari. Dus daarom tegen je wat na tapuku. Tap sa we hamer. A wet na commandari. Omdat na sa kadu kiwi. Kadu no giu tasani. Maar nou tegen wat de soort keliki sa de mai tegen. Ima bibi. So bibi im abi. Koni ma bibi da kaba. Maar kadu no takasande. Kadu taki lazy. Nehemia 9 vers 13. Zo schrijf je bij zaka kom na tapu da bergi Sinai. En je bent taki na dam kom op voor hemel. En je bent gidan de leti krutu. Kadu giu de leti kutu. Faya koti leti kutu. Anga buku. Daarom ik snap zij bet actionet taki am kutu tawa. Maar kadu takum koti leti kutu. E fu mano do an san bogo na buku. Tak hey bro, asan sai do ano buyo wan. Le buku steun taki taki abai. Taki ano bu na wasondu. Ya to gat na leti kutu. Nam koti kutu na tamayana mi bala dam na kota kutu. Ibu sta sai sa. Sonso wa mai ya famille do walo gisa nya mai du. No sama na koti kutu an sang. Ami famille am bala jato. Dai polia santo. Ibu sta lazy. Leti krutu na dem wet. Boekabot na commander. Boekabot na commanderi. Dat is niet dat ik doe ke volk. Maar nog doe nou wat aan dat als zo bibi mabi. Kom zo isa na bibi openbaring 14:12. Kom zo ifa in bibi. A bibi e wano matampo. Te bibi o do ansa ni to. Ge fa o there. No bibi ta go to there. Sa o. O dikito. Oh, tampo ta ko bibi ta go to there da o go to ko inwana. Mina o ma bibi ta gado bosta da ai mo kwa ko no ko de dam tampo ko ai me bibi signolo poku no. Ningo luka nya buku tak sagadu lobi, sagadu wani fumi, sagadu aksi fumi eke piki, lazy. Openbaring 14 vers 12. Ja, dat passage voor dem Santa Wandel. Ja, dem disi hori dem commanderi. Fugato. Sabe hori? De commanderi fugato. Altijd te wotaki na de commanderi fugado. Una utaki sa pastere taki, wotaki sa commanderi fugado etaki. Je sang. Daarom, je staat gewoon aan de zonde kerk, maar ik kan je de enemy, want we kunnen poli de man, we kunnen poli de masani. Omdat we kunnen really a tools als Steve in je Bijbel. Shalom Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Lazy. Lazy go door. Nou, dat brief voor Jezus. Yeah. Dus abibi fu Jesus no de apart am de sama na de commanderi na de wet. Want hij luko de wet toch ana futa kuzu na de wet na di bon fu wi. A wet so ifa im liba ngai fro. A wet so ifa kweki de pikin fi. A wet so ifa im nyafi kan de koson. Want die de yo me mai kai de somar. Sang de ma bi hebulu, de ma bi suiker. Ona sang de sandi we nya de sandi chobo tempo o tu. E fu stand up. Wota ki de dansa ma fu libido ni kata kwa de benya pingo ngada ki atata di uno be sabi manoi ko sabi e ya wortu daga do oso itaki de bala de ta pota puku e kai de malauma de maja de prophet fumi de ko bali o oma nga opa no be ata fasi de lo ego abusi sur fa ni gadu tak comme no luku so tofa de sama ya ta ko meke de sur fa on de baka piki de baka piki fu de o poko dini mi no e vous sang no na yufu o poko dini gadu no na ye sto fasi dim no opa. Openbaring 20 vers 14. Blijf je voor hem zomaar dit doen hem commanderen. Je staat aquí, dit is nou laatste boek openbaring. Nou, maar dat je blessing voor de zomaar je. Blijf je voor hem zomaar, dit is doen hem commanderen. Dit is doen hem commanderen. Constant aan mij dat je baas heeft staan. De commanderen kado. De commanderen kado. Nou, ik van jou aan pak. Hey, sei bio ala sama jausu. Hey, mij die tegen motas ko bije was de chobolai. Ja, kan je nou aan pak je poti wet in yosu. Dus kado, ama ju de wet. Dat je met je permit die wet, only the wet voor me. De commanderen lazy. So that is them ability for that bon for living. So that you will be lucky for bon for living. That one that you go on the lazy go do. And them can walk a door and a part of God in the photo. You see? So you can go in New Jerusalem.
Want sa de mai lelio in kelki. Tak yo gwa hemel. Want gaan porte. Man a 12 porte. En sama de man die skifi na de 12 porte. Die man a skrifi voor 12 porte. Go na vers 1 dat je go na vers 12. Openbaring 12. Openbaring 21 vers 1. En we bezien een nieuw hemel. Zie? Maar je een nieuw hemel, die zei Johannes het aquí. Lees. Nou, een nieuw grondtapu. Een nieuw grondtapu. Lees. Because dat voor die hemel, nou dat voor die grondtapu, be pasakaba. Pasakaba dat wat kan over niet ja. De atoombom voor Amerika en Russia. De maar je feti boeia sani. Maar dat gaat ook saka aan Nieuw Jeruzalem college. En dan was het bij de Moro. En mij Johannes, bezien dat Santa foto naar Nieuw Jeruzalem. Dat is een foto, een Santa foto. Daarom alla you abaka ma bezig in Mount Zion. Kana Mount Zion na Jerusalem. Apena u foto, uski anga pesi de, uye anga pesi de na wang. Maar nu de ma sendo ko ete slaaf. Dat weet ik sana na ukonde. Ukonde na Mount Zion na Jerusalem. You understand? You know ali kika dunya, ma tak okay da me poti aganda. Ale te wan papoche piki adoto. Oi go te kebe, gota adose. You understand? If you take ganga manenge kwa usulati, okay, like tado, that gadu doanga wi. You understand? Then you have we go to verse 12 nu. Alright, 12. Verse 12. No, verse 12 voor Asan Saul. Verse 12. En dan heb je een big hees kotu. Dus aan Jeruzalem heb je een hees kotu. Lees. Na 12 portu. Na 12 portu dat is. Lees. En 12 engel. 12 engel ja à la poort. Lees. De delen den portu. En dan nemen den 12 familie. En de neem suma? Voor den 12 familie. Hoe? Voor den pikin voor Israël. Ja, a Bijbel aba de 12 voor dat ja na ba college fakeli EBG RK. A Bijbel dat ja de 12 constant. Want de 12 stammen van Israël de pikin kadu. Te go in a Bijbel te lees 12 stammen na bijna. Sa 100 lees je Israël, a woord to Israël. Maar christenen wel lees na mooi kon voor in a Bijbel of toe. Christenen hebben een tekening. De profeet nog kan je zeggen christen. Die Romeinen 11 vers 9 van Paulus Karis schreef. Dat je gewoon openbaar 12 17 nou zou weten. Kom zo in van Paulus kan je zeggen. De man kan je zeggen christen. De man Israëliet, de man kan je zeggen zo'n stam. Dat doe ik dat de 12 voelen voor Israël. Nou wie moet de wet voor Gadu. Dus zolang je gewoon tapen is, de man je leert dat Gadu loopt je alla samen naar lee. Nou een boeia, nou een boebie trap. Want sang, if you de man taki a je controle voor een slaaf, nou maar bij een slaaf. Ja toch? Dus sama je controle voor stand voor je. Nou maar ja, de baka. Amaya no bede di de afofu be di ni Gadu. Yes. A tekst functioneert. De stammen. Go naar openbaring, Tani Baka. Go naar de 7. Go naar de 7 vers 4. Yes, sir. Ja. En dat, u kan beginnen Genesis ook. Dat je zijn 12 stammen. Allah zei voor God. Openbaring 7 ook ja. Vanaf 1. Go naar vanaf 4. Openbaring, boeken voor openbaring 7 vers 4. En ik ben jaren dan nodig voor dem disi. De stampen. En dem stampen van 100 en voor 10 en voor 1000. Voor de familie voor de pikin voor Israël. Voor de familie voor de pikin voor Israël. 12 toch? Lees je? Voor de familie voor Juda. Ja, dit is Juda. Ja toch? Lees je? Voor de familie voor Juda. De stampen 12 voor 1000. Dus 12.000 voor de man Juda. Of kies een stampen. Een stampen naar dat je maar draait voor een wet voor Gadu. Een stampen naar wet voor Gadu. Lees je? Voor de familie voor Ruben. Ruben, per Ruben. Ja, Ruben. Ja toch? Lees je? Dan bestaan 12 voor 1000. Voor de familie voor Gad. Gad. Dan bestaan 12 voor 1000. Dago. Voor de familie voor Asher. Asher. Dan bestaan 12 voor 1000. Dago. Voor de familie voor Naftali. Dan bestaan 12 voor 1000. Voor de familie voor Manasseh. Dan bestaan 12 voor 1000. Voor de familie voor Simeon. Simeon. Dat is Simeon dit. Ai. Dan bestaan 12 voor 1000. Voor de familie voor Levi. Dan bestaan 12 voor 1000. Voor de familie voor Issachar. Issachar. Ja. Ai. Voor de familie voor Issachar. Dan bestaan 12 voor 1000. Voor de familie voor Zebulon. Zebulon, ja. Dan bestaan 12 voor 1000. Voor de familie voor Jozef. Dan bestaan 12 voor 1000. Jozef naar Ephraim. Voor de familie voor Benjamin. Benjamin. Dan bestaan 12 voor 1000. Dus naar de 12 stammen van Israël dat. What is a nation?
Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.